Into no November 1, no Domingo, kat iso ti celebration, dahito ilubong iti All Saints Day, iti kabigatan na All Souls Day, nagbalinan nga traditional nga aramiden dagiti kaduan nga tataw, kaduan nga religyoso. Ti All Saints Day ket inbasar dagiti religyoso iti 4th century nga ti Eastern churches commemorates the death of the martyred Christians. Iawat ti makita tayo iti Biblia nga sapul nga lagipen dagiti ipapatay dagiti amin nga natay. Ti naited iti Biblia nga lagipen dagiti pasurot ni Kristo. Ken iti church ni Kristo ket isu ti ipapatay ni Kristo ken panagungar na iti may katlong nga aldaw. Ket iti tinaited nga maysa nga sakramento iti church nga lagipenda nga kanayon. Idi nagtulid iti pakaistoryaan ti panawin. Nagbalinan nga super stations. O kaduan nga tao, ure dagiti Kristiyano, ket adda dagiti sinumrek nga pamati da maipanggep iti daytoy. Kaduan nga mararami ditoy ket saanen nga naibasar iti Biblia, saan nga sumursurot iti ibagbaga ti Biblia maipanggep kadagiti natay. Adda dagiti pamati nga dagiti kararua dagiti natay. Ket adda da paylaeng ditoy lubong. Ibagbaga dagiti daduma nga isuda dagiti anito. Daduma ket mamati da nga adda tinamnama dagiti kararua dagiti natay nga maisalakan no itultuloy nga ikarkararagan dagiti sibibiyag ken iti simbaan. Dayta dijay programa iti kaduan iti All Souls Day. Timat daduma saan da nga mamati nga adda ti kararwa dagiti natay. Adda ti kararwa ti tao. Respetarek amin nga pamatiyo ngam sana kayat nga sa uwen nga akseptarek amin dagiti pamatiyo. Pagsaritaan tayo ti may panggep iti kararwa dagiti natay. Akas maysa nga Kristiyano, daytoy Biblia ti mangibasaran tayo. Saan nga iti sausaulaeng, saan nga nuan niya tinangnangeg tayo, saan nga may basar iti experience, saan nga may basar iti ibagati simbaan, saan nga may basar iti ibagbaga dagiti lululong ken lulula tayo, uno parentis tayo. Akas Kristiyano, ibasar tayo iti sao ti Dios nga sursuruten tayo. Sao ti Dios nga pagbiag tayo. Sao ti Dios nga isu iti mang korektar kadagiti amin nga pamati ken kapanunutan dagiti amin nga namati ken ni Hesus Kristo. So umuna anya ti kararwa iti Biblia. Iti Genesis chapter 2 verse 7, nangala ni Yahweh a Dios iti daga sanang bukel iti tao. Insang-aw na ti anges ti biag iti agong daytoy ket naadaan iti biag. Ay baganmot ni Haw. Iti 33 verse 4, ti Espiritu ti Dios ti nangaramid kanyak inikkanak iti biag. So makita tayo dito nga iti kararwa nga mauawagan or awagan tayo nga kararwa iti daduma pa sa ti Biblia saritaan na nga espiritu ti tao. Kaduan nga iti kararwa ken iti espiritu iti Biblia mararamat daytoy iti maymaysa or kayat nga sa una ito dijay espiritu ken kararwa ket agpada. Dati sumagmamano nga saan nga nagpada, handa nga nagpadaan, iti nangaramatan ti Biblia, nga dipindi dayta iti konteksto ti saritaan, iti paset ti Biblia. Ngam iti dayto ipanakaparswa ti tao,
ti Dios pinarswan na ti tao manipod iti daga binukol na daytoy nga bagi ti tao sana insang aw inpuyot na dijay biag isu nga nagbalin nga si bibiyag nga tao dijay naaramid nga daga. So ti kararwa ket isu ti biag nga ada iti naaramid nga bagi ti tao. No sumina dayta nga biag iti bagi ti tao isu ti makuna nga patay. Genesis chapter 35 verse 18 daytoy dijay panag-anak ni Rachel kuna na toy, and it came to pass as her soul was departing, for she died, that she called his name Benoni, but his father called him Benjamin. Natay ni Rachel nga itikat na sa unsin mina daytoy soul dijay kararwana iti bagina. Isuti kahit nang sa unti patay. So panagsina dijay kararwa iti daytoy nga bagi. So apay nga ada iti patay, apay nga inmay iti patay iti biag tayo nga tao. Una na iti sao ti Apo iti Roma chapter 5 verse 12, gaputa nagbasol amin nga tao. Gaputa nagbasol tayo amin, inmay mo ti ipapatay iti biag tayo amin nga tao. Iti salusod mo may katlo, ket papanan ti kararwa, numatay ti tao. Una ni Yahweh kini Adan. Una na iti Genesis chapter 3 verse 19. Nabukil ka iti tapo, ag subli kan tumet laeng iti tapo. Sarsaritaon ni Yahweh iti panakatay ni Adan, gapu iti panagbasol na. Ket matay isuna sumadijay bagi na nga nagapu iti tapo, ag sublin tumet iti tapo. Ngem kasano nga jay kararwa ni Adan, jay anges jay biag nga inpuyot ti Dios ken kuana. Kuna na iti Ecclesiastes chapter 12 verse 7, ket agsubli ti tapok iti daga akas idi, ket ti espiritu agsubli iti Dios anang ted ken kuana. So dijay bagi ket agsubli iti daga nga nagapuan na. Ti espiritu agsubli iti Dios nga nagapuan na. Ti kunkunana to nga espiritu iti original nga sao nga nausar dito yung kutruwa. Ti kahit nasa una ito breath. So the breath of life. Isu di jay tinausar ijay Genesis nga the breath of life. So ti kararwa wenno espiritu tinatay ket agsubli iti Dios ti kintengel. Ti example iti biag da Lazarus ken ni rich man. Iti Luke chapter 16 verse 19 in following, da Lazarus ken baknang parihas da nga natay ngem nagsinabali tinagturungan da nga dagos. So inpanti Dios isuda iti lugar nga maikari kadakwada. So dayta iti pagbanagan ti tao numatay. Dijay bagi da Lazarus ken rich man, of course nabati dito'y daga, nagsubli iti daga nga nagapuan na ngem adda jay kararwada jay biag nga naited kadakwada nagsubli iti Dios, ti Dios inpanda isuda ijay lugar nga pakaikarianda nga duwa. Makita tayo nga dagitoy nga kararwa da Lazarus ken ni rich man saan da nga napalubusan iti kayat da nga mapasamak. Dijay dawdawat ni rich man daytoy baknang ket saan nga pinaggan ni Abraham na rich man da Lazaro adda dagitoy iti panakabalin ti Dios, iti turay ti Dios, handa mabalin nga aramiden ti kayat da wenno anya iti mapanunod da. Ti sumaruno nga saludsud tayo ti kararwa tinatay kadi ket adda ti amuna kadagiti mapaspasamak ditoy lubong. Basahan tayo ti sao ti Dios.
Ecclesiastes chapter 9 verse 4 to 6. Ngem adda namnama ti siya sinuman as sibibiyag iti lubong dagiti sibibiyag. Nasaysaya at ti sibibiyag nga aso ngem tinatay a leon. Wen ammo dagiti sibibiyag amatay danto ngem awan ammo dagiti natay. Awanan tinayon ti gungunada. Nalipatan dan a naminpinsan. Idi natay da, natay meten dagiti ayat da. Dagiti gurada. Dagiti rignada. Saan dan amakipartisipar iti anyaman amapasamak ditoy lubong. So nalawag nga iti ibagbaga iti sao ti Dios nga dagiti natay nalpasen nga natay dagiti panakaamuda iti mapaspasamak diti lubong. Natayon di jay riknada diti lubong. Natay meten di jay gurada. Awanan di jay riknada, natay di jay riknada. Iti kayat nang sa una ito, dahito ikot maipapan iti kasasati kararwa kun iti pinanawa na nga daga. Awanan pulos ti amuda iti mapaspasamak iti daga. Dito'y lubong. Awanan apulos ti amuda kadagiti mapaspasamak kadagiti sibibiyag uray kadagiti kapamilyada. Nalawag saan dan ang makipartisipar iti anyaman ang mapasamak dito'y lubong. Saan mo nga patsyan dagiti superstitious maipanggap kadagiti kararwa tinatay. Nalpas ti biyangda dito'y lubong. Saan mo nga namnamang titulong dagiti natay. Saan da ka nga manggag uray no katungtungtong mo. Saan da ka nga makita? Saan na nga amo ti amin nga mapaspasamak dito'y rabaw ti daga? Saan na nga kasapulan dagiti material nga banbanag dito'y daga? Akas kadagiti makan, akas kadagiti bado, akas kada ules, tadagita nga banbanag nga material, agpaay dayta iti daytoy material nga bagi, dijay kararwa nga sinmina nga biyag, ada iti Dios, dijay bagi, nga natay meten, saan nga malamnin dayta, kung saan nga mabisin dayta, nalpas ti biyag na dayta. Tata nga si bibiyag ti tao, isuti paggas isuti gumatangam iti makanta isuti pang itedam ta si bibiyag pay mabali na nga kanen ramanan ken mabali na ka nga pagyamanan mabali nga maragsakan gaputa tata nga tsimpo nga si bibiyag day tao tata iti pang kasapulan na iti sabong tata ti pang kasapulan na ti kandila tapno nurabi nasipngot brown out ada pagsilaw na sa nga agsilsilaw iti aldaw. Tata nga si bibiyag ti tao, isuti pang kasapulan na ijay ayat mo. Isumot iti pang ibiyagan na iti ayat. Tata nga si bibiyag kamat isuti pang ipakitaam iti ayat mo. Tata nga si bibiyag ti tao, isuti pang kasapulan na iti pamakawan mo. No ada nakabasulan na. Ken tata nga si bibiyag ka, isuti pang kasapulang iti pamakawan. Dagiti padam nga si bibiyag. Hanga agure tamatay ti tao. Sa kanto apan agurang-urang nga dumawat iti pamakawan. Kas kada anyaman nga nagkurangan. Tata nga si bibiyag ti tao, amiriseman. Isuti pang ipaayam kadagiti anyaman nga nagkurangan. Pamakawan man nga dawatem. Isu iti tsimpuna tata nga si bibiyag ti tao. Haan nga aguray nga numatay, gaputan numatay. Awanen ti riknada dito'y rabaw ti daga. Awanen ti panakipartisiparda dito'y rabaw ti daga.
gapo iti pamatiyo kadagiti natay. Gundawayan da kayo ti jablo, tapno agtultuloy tinayaw awan nga pamatiyo. No ada ti bendisyon nga inawat mo, bigbigam nga dayta nagtao dayta iti Dios, ket kaipaayan na dayta iti Dios, ipaay mo ti panagdayaw ken panagyaman mo iti Dios, haan nga dagiti natay. Ti Dios ti punno nga tinmulong ken ka. Ti Dios ti punno nga nagapuan na amin dagita. Amin nga banag nga maaramidan ti tao agpatengga laeng ditoy daga. Awanen ti maaramidan ti tao no nalpasen nga natay. Daytoy nga aldaw ti Undas, All Saints Day. Ipalagip na daytoy nga may santungal daw sumaruno kan tumet ken ni patay. Hebrews 9:27, na ituding ang matay ti tao iti maminsan, ket talpasan na ukumen ti Dios. So makita tayo, maminsan lang nga matay ti tao, dayta panakatay na intuding ti Dios. So laglagi po, may santungal daw, dumano dayta intuding ti Dios. Awan ti lusot mo, tati Dios tinang ituding, mo mabaling nga baliwan. Ngam talpasan na, panakaukom. Dati panakaukom ti kadagiti tao, talpasan nga matay ti tao. Kunan ni Juan, iti Juan chapter 3 verse 17 kun 18, kunana, tasaan nga inbaon ti Dios ti anak na dito'y lubong tapno ukumen na ti lubong ke nudi ke tapno isalakan na. Saan ang maukom ti siya sinuman ang mamati iti anak, ngem na ukuman ti di mamati agsipod ta saan a namati iti bugbugtong nga anak ti Dios. Kunan ti sao ti Dios na ituding ang matay ti tao iti maminpinsan ket kalpasan na ukuman ti Dios. Apay gamin inbaon ti Dios ti anak na diti rabaw ti daga nga isuti natay gapu iti basol na itapon may katlong aldaw nagungar ket kunana amin kayo nga tao nga managbasol agbabawi kayo mamati kayo ken Apo Hesus ta isulang iti pakapakawanan dagiti basbasol yo ngem kadagiti saan nga mamati na uukumen. Ibagbaga na nga dagiti saan nga namati na uukumdan. Ket dagiti namati na ikat dayta nga ukum gapu iti panamati da ken ni Apo Hesukristo. Verse 36 iti John chapter 3, ti siya sinuman a mamati iti anak maadan iti biag nga agnanayon. Siya sinuman adi agtulnog iti anak di nanto maragpat ti biag nudiket agtalinaed ken kuana ti panusa ti Dios. So nalawag ti kasasaad dagiti saan nga namati na uukom nalpasen nga nauukom. Tapno maisalakan tayo iti dayta nga ukom ni Kristo ti patyen tayo. Dayta nga panamati ket personal nga panamati ti maysa nga tao ken ni Apo Hesus personal nga panagbabawi na iti nagbasulan na. Saan nga babaen iti panagkararag dagiti simbaan, saan nga babaen iti panagkarkararag dagiti sibibiyag ti mangisalakan iti dayta nga tao, ti panakaisalakan ket personal nga panamati ken panagbabawi ti individual. Ket may gaputa may salaeng nga nagan ti inted ti Dios nga pakaisalakanan. Iso ni Apo Hesukristo. So iti awis ko ken ka kanya. Umasideg ka ken Apo Hesus nga mangited iti biag nga agnanayon tapno uray no umay dayta nga naituding nga panakatay.
Saan ka nga agturong iti panakaukom, no di ket agturong ka iti biag nga agnanayon nga insagana ken inpaay ni Apo Hesukristo. Umuna pagbabawiyam ti basol mo, ken agtalek ka ken ni Apo Hesus gapu iti panakatay na iti cross. Na itanem may katlungal daw nagungar, dayta panagungar na isu ti pakaadammet iti biag nga agnanayon no mamati ken agtalek ka ken kuana. Saan ka nga agtalek kadagiti nalpasen nga natay? Ti pagtalkam may salaen ni Apo Hesus nga ayan ti biag ken mangited iti biag. Isulaong ti inted ti Ama nga pakaadaan tayo nga managbasol, pakapakawanan tayo nga managbasol kadagiti basol tayo ken pakaadaan tayo iti biag nga agnanayon. Isu ni Hesukristo laeng.